Námið forysta í sjálfbærni veitir mikla og góða innsýn í heim sjálfbærnis. Það veitir innsýn í því hvernig fyrirtæki geta haft hag á því að tilengja sér sjálfbærni í sínu rekstri. Hvernig þessi 3P fyrirtækis, People, Profit and Planet, fara mjög vel saman. Ég held að ef að Greta Thunberg 15 ára gæti leitt og hrifið heiminn með sér í sjálfbærni að þá hljótum við að geta gert það líka.